tongbai bai song norok bai malaya belai khana dukha tini bai ke sapta kaisa angkha norok bai malaya ang video rok khaijak ya tangai ke thanglai su khaijak mang tongo daily no somoi kwrui hingke watwi phaimani tini duty ni filma jorao o jaga se ma bathak chio ke view point chini park ni khumchak park ni view point o jaga se ang bathak ma tongsui koyang khan scooty ang nongko bo tubjak ya tamsanai raincoat bo tubjak ya popogoi phaio ge ang saijung no oro ge ungklogo masa sabjani basajak phono kok sai tongjao ge nasing dongo bufru bati thakno hunai abon pore se thanani tabo khata kaisa jaga se kasa phaio ko thasingo aro chini parabo gulabadi o kasa male tablo yang se phai bolong ko saro yang tikire ma thangmani lama oro se kasai tong phaio ka garu bazar ganao saisung nai nei bedi ke phan kre yang ri usi thaka tokon bela sinai ki nei kisa batha ge tongo oro no borong matcha phan kre ini ke hage sijagi thang sinai raincoat batangai tubjagli esidu ge wati jara salungna kiroa belai khena কয়েকদিন segang saya ani serai accident nang mani scooty bai hingke ba no kiri ang kiro ta salungna ni slip rok thaka ke abagi salugli ya na singai tekse wati thaka ke thang sinai oi na su kongse saisung ke kharmo sinte ang bathak ma jaga wa bui alka boro robo bathak pai bekha khorok nei bathak pai gra khai ko ge borok bo hano wati ni logi no bathak paio tini hingke bazar khaina naima tongkha ani logni nogo khrui bayang parao thangjak hingke ang bai ani serai simi am bagai bazar hati hingke paija gagi hingke ani logni mang tubo hingke tini khrui hingke bazar hati khaina ma tongkha bazar hati khaya balok suga hingke naigena bazar thangai ani baba baike bazar khai phele mani takar jolo chomani o tamle manai muya ro akorok sana kai suka hingke mekhon chok tupha kangrong tubkha tomato alu pias to nango no nango ge alu pias tubkha ge potol kisa tubkha ge ko tamsagamu gom khamka tubkha moso tubkha teo ke chini chajang nai momo asuk no tini ne ani bazar momo chalai ogranai momo ga asuk thogjang nai o